Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndipo ndimvera kuti thupi lidzauka uliko moyo osatha. Timamaliza chikhulupiriro chathu, pemphero la chikhulupiriro chathu kutsimikiza kumvera kwathu ndi mawu amenewa: ulipo moyo osatha, thupi lidzauka. Lero abale ndi alongo, Loweruka la Mulungu wa 33 Pachaka, lomwe ndi pa 25 Novemba chaka cha 2023, Ambuye Yesu afuna atitsimikizire kuti ulikodi moyo osatha. Ndipo ino ndi ine tikhale anthu achiyembekezo. Mawoyamba timva nkhawa za Antiochus. Tingachite zoyipa chotani? Amati chikumbumtima chimapha. Tiye tizikonzeratu zoyipa zathu kuti tizikhala anthu amtendere. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Amakabeyo, mutu wa 6 ndime ya 1 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Christopher Masika kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu tsiku la lero ndi salimo namba 9. Chauta wadzulula yekha pakuweruza molungama. Chauta sakondera, chauta amaweruza molungama. Ponena kuti chauta amaweruza molungama, ndiye kuti aliyense amalandira malingana ndi zimene iye adachita. Justice is receiving what I deserve, what you deserve. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 20 ndime ya 27 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Amakabeyo. Pa nthawi imene mfumu Antioko ankayendera zigawo za dziko zakumpoto, adamva za mzinda wina wa ku Pachaka, dzina lake Elimaisi, umene unkatchuka chifukwa cha siliva ndi golide wake. Adamvanso kumeneko kuti kuli nyumba ya milungu yawo mmene munali chuma chambiri, zishango zagolide, zovala zachitsulo za nkhondo ndi zida zimene adasiyamo Alessandro mwana wa Filipo, mfumu ya ku Masedoniya amene anali woyamba kulamulira Agiriki. Iyeyo tsono adapita komweko kuti akayese kulanda mzindawo pamodzi ndi chuma chake. Koma adalephera chifukwa anthu a mu mzinamo adadziwiratu cholinga chake. Motero adalimbana naye mwamphamvu. Tsono iye adathawa ndi chisoni chachikulu nkubwerera ku Babuloni. Akadali ku Pachaka, wamthenga adafika kuzamudziwitsa kuti magulu ake ankhondo amene adakathira nkhondo ku Yudeya awonongeka. Adamusimbira kuti Lisiyasi amene adapita ku nkhondo ndi gulu lamphamvu adathawa Ayuda. Choncho Ayudawo adagulitsa mphamvu zawo ndi zida za nkhondo ndi katundu ndiponso chuma chambiri chimene adachifunkha atapambana magulu ankhondo. Adamvanso kuti Ayudawo adagwetsa fano lonyansa lija limene Antioko adaliyimika pa guwa la ku Yerusalemu, ndipo kuti adadzinga nyumba ya mulungu wawo ndi malinga atali monga momwe adalili kale. Nkulimbisanso Betizure, mzinda wake waufumu. Mfumu Antioko atamva zimenezi adada nkhawa, navutika kwambiri. Adadziponya pa bedi pake nkudwala ndi chisoni, chifukwa zinthu sizidayende monga mmene iye adaganizira. Adakhala pa bedipo masiku ambiri, chisoni osatha.
anadziwa kuti imfa yayandikira. Tsono adayitana abwenzi ake nawawuza kuti, inetu ndiye tulo tatha m'masomo, ndipo mu mtima mwanga mwadzaza nkhawa. Ndakhala ndikuganiza kuti kodi chisoni chotere chandidzera bwanji? Kodi ndidagwa bwanji m'mavuto otere? Chonsechotu ndinali munthu wachifundo ndipo anthu ankandikonda mu ulamuliro wanga. Koma tsopano ndikukumbukira zoyipa zonse zimene ndidachita ku Yerusalemu, potenga ziwiya zonse za siliva ndi zagolide zakumeneko. Ndipo ndidatumiza ankhondo kukawononga anthu a ku Yudeya popanda chifukwa. Ndikudziwa kuti masausowa andigwera chifukwa cha zimenezi, ndipo tsopano ndikufera ku chilendo kuno ndi chisoni chachikulu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Asaduki ena anadza kwa Yesu. Paja iwo amati akufa sadzauka. Adamfunsa Yesu kuti, aphunzitsi, Mose adatilembera lamulo lakuti ngati munthu amwalira nasiya mkazi wake koma opanda ana, m'bale wake wa omwalirayo alowe chokolo kuti amberekere ana m'bale wake uja. Tsono padali anthu asanu ndi awiri pa chibale pawo. Oyamba adakwatira mkazi koma adamwalira osamsira mwana, chimodzimodzi wachiwiri, ndipo wachitatu nayenso adalowa chokolo. Onse aja asanu ndi awiri adachita chimodzimodzi, koma onse adamwalira osamsira ana mkaziyo. Potsiriza pake mayi uja nayenso adamwalira. Nanga tsono pa tsiku lodzauka kwa akufa, mwini mkaziyo adzakhala uti popeza kuti abale asanu ndi awiri onse aja adamkwatirapo? Yesu adawayankha kuti, anthu okhala pansi pano amakwatira ndi kukwatiwa, koma amene amawayesa oyenera kukhala moyo kutsogoloko, anthu atauka kwa akufa sadzakwatiranso kapena kukwatiwa ayi. Iwo adzakhala ngati anjelo, mwakuti sangafenso ayi. Iwo ndi ana a Mulungu popeza kuti iye adawaukitsa kwa akufa. Koma zakuti anthu adzauka kwa akufa, Mose yemwe adanenapo kale. Paja pambiri ija chitsamba choyaka moto iye adawauza Ambuye kuti, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, Mulungu wa Yakobe. Ndiye kutitu sali Mulungu wa anthu akufa ayi, koma wa anthu amoyo. N'chifukwa chake anthu onse ndi amoyo. Apo ena mwa aphunzitsi amalamulo adauza Yesu kuti, aphunzitsi mwanena bwino. Adatero popeza kuti Asaduki aja sadalimbenso mtima kuti afunse mafunso ena. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, pang'ono ndi pang'ono tikupita ku malechereche kwa chaka cha mpingo. Tsiku la mawa tichita chaka cha Yesu Kristo mfumu, kutsendera zonse zimene takhala tikukambirana, zonse zimene takhala tikusinkhasinkha, zonse zimene Mulungu akhala akutionetsa mchakachi. Ndipo tsiku la lero tikukumana ndi funso lotsirizira la Asaduki limene amaitenga ngati weapon yoti angonjetsere Ambuye. Remember, all the questions that they said to Jesus were meant to trap him. Cholinga chawo kunali kuti angompeza chifukwa Yesu Kristo. Ngati mukumbukira bwino masabata awiri atatu apitawa, Afarisi Asaduki adapanga upo, anapanga join the forces to defeat Jesus. Mumpingo wathu timanena kuti mumpingo uwo anthu olungama amathandizana pochita zabwino. Afarisi ndi Asaduki adakhala pamodzi kuti tsopano titani kuti tingonjetse Yesu Kristo. Atamunenera zoyipa, atayesera kukamba zosakhala bwino za utumiki wake, kwabweza anthu mbuyo, anthu anali kunkirankhira kuchulukira. Now they are trying to come as friends to Jesus just to trap him. Nchifukwa kumayamba kuti aphunzitsi abwino, aphunzitsi tatiuzani. Remember, anamfunsa funso lonena kuti kodi nkoyenera kupereka msonkho kapena ayi.
anagonjetsa pamene paja za Kaisara kwa Kaisara, za Mulungu kwa Mulungu. Sanathere pompoyi, anapitanso ndi funso lina kuti amtape mkamwa, aphunzitsi, lamulo lalikulu ndiliti? Ndi anawayankha, tamvera iwe Israeli, uzikonda Ambuye chauta Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi mphamvu zako zonse, ndi nzeru zako zonse. Atayankha limeneli, tsopano yatsala chikho chili m'manja mwa Asaduki kuti nawo izo anagonjetsa Afarisi, aphunzitsa malamulo. Pano tsopano apita ndi Asaduki kuti ifeyo ndi amene tikangonjetse. Nde akubwera ndi nkhani, hypothetical story, nkhani yongopeka kuti iwoneke ngati Yesu asowepo yankha. Pajatu pali lamulo lachokolo. Nde kwathu kukudali mzimayi amene adakwatirapo ndi amuna asanu ndi awiri, kumwambako akakhala ndi wandani? Ndi Ambuye Yesu akuti pamene mmalakwitsira ndi pamenepo. Akuyamba kuwaphunzitsa of the other side of life. Mwina phunziro ili likupita kwa inu ndi ine. Ena timaganiza kuti mmene timakhalira pasi pano ndi mmenenso zikakhalire kumwambako. Ayi, kuti poti pano ndife ansembe, kapena ndife asisteri, kapena ndife abwana, kapena ndife andani, kumwambaso zikakhala choncho. No status quo in heaven. Zimene tili nazo pasi pano sitikakhala choncho kumwambako. Ayi, akuti moyo umenewo tionse tikakhala ngati anjelo, tonse Mulungu akatika saizi imodzi. Ndi phunziro nena kuti tili pasi pompano tipangire to heaven on earth. Nchifukwa chani nanga timayika ma distinctions if we know that kumwambako tikakhala chimodzimodzi? Abwana, akapitawo, alonda, tonse tikakhala saizi imodzi. A president, a MP, afumu, ansem, tonse Mulungu amationa chimodzimodzi. Tikuyeneranso kuti inde maudindo should meant for us to serve each other, not to create kusiyana kwa kachitidwe ka zinthu. Ino ndine timakhala in mind kuti ulipo moyo wina kutsogoloko. Lero Ambuye Yesu akulula mayeso kuti moyo umenewo tikaukhala bwanji. Ambuye Yesu akutionetsa kuti the glory of heaven, the state of life in heaven, the state of life after the resurrection is something that we can't compare with anything else. The glory of heaven surpasses everything else that we can imagine. Nchifukwa chake tikawerenga buku la Chivumbulutso mutu wa 21 ndi 101 kumatsika m'musa amanena kuti iye adzawapukuta kumwambako misozi yonse m'maso mwawo, sipadzakhalanso imfa, kapena chisoni, kapena kulira, kapena kumva zowawa, zakale zonse zapitiratu. This is the kind of life imene Ambuye Yesu akutitsimikizira kuti tikadzauka kwa akufa, moyo umene tikakhale nawo mwa Ambuye wathu, moyo wake ndi moyo umenewo. Pamene tikulingalira za nkhaniyi, tsono chofunikira nkuti tiyambe kukonzekera kuti tikafika bwanji moyo umenewo. Nchifukwa chake pamene tikupita kumapeto kwa chaka cha chipembedzo cha mpingo, tikuyenera nafenso tiyambe self assessment. Ndachikhala bwanji chakachi kuchokera nyengo ya Advent kufikira pano? Ndakukhala bwanji moyo? Ndachita zimene Mulungu amayembekeza za ine? Ndatumikira monga mmene Mulungu amayembekeza kwa ine? Koposaposa pamene tikusinkhasinkha of the resurrection, pamene tikulingalira kuti thupi lidzauka uliko moyo osatha, tidzifunse lero kuti ndi mbaliti ya moyo wanga imene ikusowa kopambana kuukanso. What part of my life need most the resurrection today? Ndi zinthu ziti zimene zafa m'moyo mwanga zimene zikusowekera kuti zitadzutsidwanso? Mwina ndi moyo okhululuka, ndi mwina ndi moyo olimbikira, mwina ndi moyo olangiza anzathu, mwina ndi moyo wafunira ena zabwino. Tilipo anthu ena tinangobadwa ndi nkhaza. We find joy and excitement and inner peace anthu ena akamavutika, anthu ena akamadwala, anthu ena akapanga ngozi. Maybe this is the part of life that needs most resurrection in me. Aliyense lero adziyang'ane kuti ndi mbaliti ya moyo wanga imene ikusowekera kuti itayambanso mwatsopano. Izi ndi zimene tikuziona m'moyo wa Antiochus m'mawoyamba. Antiochus ndi uja amene atamva kuti kupeza kuli zinthu zabwino, zinthu za mkachisi wa Mulungu, zikho, akuti adapita konko kuti akalande mwa nkhanza. Chifukwa kuti anazolowera nkhanza, akamva wina zinthu zikumuyendera, basi amangopanga grab. Koma akuti tsopano ankhondo ake atapita kukamenyana nkhondo ndi apeza, anagonjetsa kumene kuja. Tikumbukire kuti tsopano ndi nthawi imene tsopano Cyrus watsala pang'ono kulowa m'bwalo. Ndi atapita kumene kuja wagonjetsa, Antiochus akudziwa kuti zinthu zandidera, anytime ndifa. Ali pa bedi pake akulingalira mmene moyo wawo khalira. Waona kuti adalanda zinthu zoyera, adadetsa zinthu zoyera. Waona kuti chifukwa chadyera amafuna aphangire zinthu. Ndipo pa deathbed pake akulira, recalling the evil that he has done. Alibe mtendere. Mfumu imene ikupanga regret, ikudandaula ikang'ana kale lake. Mawawa
mawu yambawo atithandize inu ndi ine pamene tili pano, kuti tikaliyang'ana kale lathu, tikayang'ana pamene tayima lero, tikukhutitsidwa ndi zimene tikuchita mmoyo uno tili ndi lero. We have here and now to change our past. Ena tikupanga regret, ena tilibe mtendere monga Antiochus, chifukwa makolo athu sitidachitire zabwino, takhalira moyo onjoya, moyo ongodziwala, moyo okhala ngati kuti basi tilibe anzathu. Tsopano ntchito atichotsa, tsopano chuma chagwa, tsopano business sikuyenda. We are regretting kuti makolo sitidamangire nyumba. We are regretting kuti sitinasamale banja. We are regretting kuti sitinathandize mpingo. Inu amene muli pabwino lero, musadzafike pa Antiochus pomalira pa bedi la imfa. Komanso moyo wathu wauzimu kumene tisafike podzapanga regret kuti ansembe ambiri ndi madziwa, ansembe ambiri ndi maona, ansembe ambiri ndi macheza nawo. Ineyo ngati wansembe daily ndimakhala ndi ansembe anzanga, bwanji sindimafuna kulapa. Idzakwana nthawi ndili pa bedi, ndikulakalaka kudya, ndikulakalaka kupemphera, ndikulakalaka kulapa, ndikulakalaka kuchita zabwino, koma nthawi imeneyo ndidzakhala ndilibe ngati Antiochus. Tapempha Ambuye tsiku la lero poyambirira amene atuonetsa kuti iye is the resurrection of all Christians. Iye ndiye kuuka, iye ndiye moyo watosefe, moyo mene tikulakalaka tiyambiretu pasi pompano kukonzekera. Ndipo njira yabwino yokonzekera ndi kumachita zinthu moyenerera. Pamene tikudziwa kuti tinaphochola, pamene tikudziwa kuti tinalakwitsa, kuyambiratu kukonza zinthu kuti chikumbumtima chisadzatiphe monga anachitira Antiochus. Ambuye lero tithandizeni makamaka madera athu ofoka kuti tioneretu resurrection, tiukiretu, tikhaliretu ndi moyo pasi pompano, kuti potero tikutumikireni ndi mtima omasuka. Ulipodi moyo osatha ndipo thupi lidzauka. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.